Con la Stanley de 19 y 30 litros de acero inoxidable, recoges agua, polvo y restos difíciles. Potencia de 850 watts. Potencia de 960 watts. Función de soplado integrado. Filtro lavable y reutilizable. Ruedas para fácil traslado. Aspiradora de 30 litros Stanley. Incluye sistema de drenaje. Aspiradora de 19 y 30 litros Stanley. Alta potencia, misma calidad. Elige la que se adapte a tu necesidad.